Cuɔrɛ na cä kä ji̱ raar ɛ kua fan lɛl. Ram mi nani ku buay Rol Nyaŋ kuɛ jɛ fan, kuɛ jɛ fan financially. A Taban Dɛŋ Gai liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn nuɔrɛ diaal kä imani yɛn ji̱ Jubɛ. Ciarɛ jɛ video mɛ yɛn ji̱ Jubɛ gɔaa bia jɛ liŋ. Mi ti kä Jubɛ keri biɛ liŋ ɛnɛ bi rɔ tuɔɛ. Jiɛ inani bi na moc kɛ riɛk kä South Sudan ɛ dee Taban Dɛŋ Gai. Ma ji̱ raan kumɛ Kiir ni ba jɛ juic kɛn i̱ da̱rɛ wä Taban Dɛŋ Gai kɛnɛ Lon Nyakiɛɛr. Diɔ̱k jɛ nyan a yɔ̱ŋ. Taban Dɛŋ Gai kɛ Lon Nyakiɛɛr kɛ nyan a yɔ̱ŋ. Ɛ kɛn tekɛ dec. Ɛ kɛn tekɛ dec nan ŋi̱i̱c kɛ dirɛ kä Blue Nile. Dec nan ŋi̱i̱c kɛ kä Blue Nile kui̱ mi wee Mabani. Ɛ dec Taban Dɛŋ Gai. Nyan a yɔ̱ŋ Lol Gatkuɔth. I̱ dan diɔ̱k ti di̱i̱t yɛn ŋi̱i̱c kɛ mɛ. Liŋɛ gɔaa ji̱ ram mi ji̱ ran amni kä Jubɛ kä ji̱ ran Jubɛ liŋɛ gɔaa lat imɛ. Nyɔɔk kɛ go̱o̱r go̱o̱r ɛ thar ɛ yio̱w ti kɔn in tekɛ rur ca lek gat ɛmɛ kɛ yio̱w Taban Dɛŋ Gai la jɛ kä Taban Dɛŋ Gai. Taban Dɛŋ Gai ci jiö mëëdan cäŋ ɛ bä wä kɔɔr mɔ mɛ bi lat ɔ. Bä nyin ku diaal jɔl ɛ kɛ go̱r cɛ kɔn lat ci kɔn luee ci nyin ku diaal bä jɔl ɛ go̱r cɛ bi pär kɛ keu. Cä kɛ̈kɛ puɔ̱t ti cɛ diɛl ka̱c kɔn kɛ mëëdan. Ba Taban Dɛŋ Gai ciɛ go̱r ɛ wä bä detail ku bä go̱r. Ciɛ go̱r ɛn wä nyin ku diaal di jiet lɛ ri ba ka̱m raar. Taban Dɛŋ Gai ci rɔɔdu piɛm kɛ wur mi jiɛm yal Dɛŋ Tɔaŋ. I'm not playing game, Taban Dɛŋ Gai. I'm not playing game, Taban Dɛŋ Gai. Ci ni ram mi playing games. Kɛ cä yio̱w ku go̱o̱r. Cä yio̱w ku ya go̱o̱r, cä cä kɛ bɛ rɔɔd bol, cä ca̱ŋ kɔk kɛ yio̱w. Kɛ riɛm Nuäär mi nan ca dee mɛr kɔk kɛ yio̱w. Riɛm tɔ̱ɔ̱r gilɛ ca dee mɛr kɔk kɛ yio̱w. Riɛm gaat Nathɛr dee ji̱ li̱w ca dee mɛr kɔk kɛ yio̱w. Riɛm gaat Pangak tëë ca nä cakɛ dee kɔk kɛ yio̱w. Riɛm gaat Kööbɛ tëë ca nä tëë ca ŋuɔr ma dɔŋ tëë ca nä kä Kööbɛ cakɛ dee mɛr kɔk kɛ yio̱w. Tëë ca nä rɛy lɔkä. Ca gatkiɛn dee mɛr kɔk kɛ yio̱w kä ca rim dɔŋ ni cakɛ dee mɛr kɔk kɛ yio̱w. Kɔ ji̱n ci rɔ kɔn na kɛ dam siri ɛn ɛnɛ. Ku wur in cual ɛ buay Rol Nyaŋ ku ilɛ support. It's a time for us. Ba kɔ lar Nuɔrɛ ti kɔn in muyu mislead ɛn ɣöö Taban Dɛŋ ɛ ɣöö wur in cual ɛ buay Rol Nyaŋ ɛ raan Taban Dɛŋ Gai kä financial ɛ bɛ kä Taban Dɛŋ Gai. Financial buay Rol Nyaŋ ɛ kɔakɛ gaat. Mi kɔakɛ nɛ gaat rol bunyna. Kɛ yio̱w Taban Dɛŋ Gai. Kɛnɛ nyaŋ ram mi no̱o̱ŋ nyan a yɔ̱ŋ a Taban Dɛŋ Gai. Ram mi no̱o̱ŋ Lol Gatkuɔth a Taban Dɛŋ Gai. Ni ti tekɛ kɛ plan. A jɛ ɛn wa kumɛ diɛn wa cɛ kɛ nä kɛ East, nä kɛ East ɛ Nuɛr. Lo̱kɛ ɣöö kumɛ diɛn ba lar kɛ West ɛ Nuɛr ca kumɛ anaŋ nä kɛ East ɛ Nuɛr. Ɛn täätdɛ mɛ ruac kɔnɛ wur in cɔalɛ Taban ŋa̱c ɛ gua̱a̱dɛ chief staff du la wur in cɔalɛ buay Rol Nyaŋ jɛn ɛ rol bunyna. Ka tɛkɛ cär koolɛ kɛ last week kä hotel. Kuac lɛ kui̱ mi cɛ jiɛn thi̱n ɛ hotel kä cär koolɛ ni mi cɛ wä Bar Dɛr ɛ pɛyɛ lakin jälɛ ni kam Bar Dɛr kɛnɛ mi cɔalɛ ɛ dirɛ. Ɛ cär koolɛ. Last week ŋa̱c jɛ mɛ hotel tɔ̱ thi̱n kä cär koolɛ. Ɛn puɔ̱nydɛ ɛn buay Rol Nyaŋ kɛ yio̱w ti kä mi ji̱ Taban. Yio̱w ɔ tɔ yɛn Nuɔ̱ɔ̱rä kɛ yio̱w Taban Dɛŋ Gai. Cuɔrɛ bunä kɛ yio̱w buay Rol Nyaŋ, buay Rol Nyaŋ thilɛ yio̱w kɛ yio̱w Taban Dɛŋ Gai kɛnɛ nyan a yɔ̱ŋ kɛ Lol Gatkuɔth. Ɛ kɛnɛ da̱ŋ diɔ̱k ti kɔn tekɛ dee mɔ te dɔɔrɔ. Mi wayɛ mislead yɛn ji̱ kumɛ. Yɛ kɔn yɛn cuarɔ yɛn ni kɔn tiakɛ lɛ ja̱a̱ŋ. Yɛn ja̱a̱ŋ bä mi wiarä päl bä yɛ mislead Taban Dɛŋ Gai. Kä muɔckɛ kɛ yɛ mislead. Ɛ wur in cɔalɛ ɛ Lol Nyakiɛɛr. Muɔckɛ kɛ yɛ mislead nyan a yɔ̱ŋ. Ɣöö thikɛ dee raar, tekɛ kɛ dee raar, tekɛ pɛc lap dee Taban Dɛŋ Gai jɛn tekɛ wur in cɔalɛ, jɛn tekɛ wur in cɔalɛ buay Rol Nyaŋ. Dee Taban Dɛŋ Gai jɛn tekɛ buay Rol Nyaŋ. Ji̱n mi wi̱i̱ buay Rol Nyaŋ wä jɔɔc, ti jɔɔc ni Taban Dɛŋ Gai. Mi wi̱i̱ wä kä buay Rol Nyaŋ, ci wä kä Taban Dɛŋ Gai. Kɛ ɣöö jɛ ram nan kukɛ la risk, mi kukɛ la pan. Ram kukɛ la mi kɛ yio̱w ɛ Taban Dɛŋ Gai. Ya ŋa̱c nɔ yɛn Nuɔ̱ɔ̱rä diaal ti te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛn ɣöö ram nan kukɛ pan. Ɛ Taban Deng Gai thilɛ IO bukɛ pan IO thilɛ yio̱w kuɛ pan kɛ naath. Ɛ jɛ ni kuɛ lar kɛ video de ca bɛ lar kɛ last, bɛ play video kɛ last week. Bɛ kulɛ nyɔk kɛ run nɛnɛ. Ɛ jɛ bi na lɛ jiön nɛy ti kɔn te raar jakɛ yio̱w. Ɛ kɛ ɣöö nyin a kä jɛn yio̱w kɛ ni jɛ ɣä ti kuël ɛ muɔ̱n a ɣöö recruit cɛ lat. Kuɔ̱c ci yio̱w kɛ bi lɛ jɔɔc. Ba wä nɛy ti muɔc kɛ yio̱w ti ɛ nɛy ti bä raar ca yio̱w Taban ci nɛy kɛ nuɔ̱ɔ̱r a yio̱w ti kɔn ni kua muɔ̱n nɛ buay rɔl nyaŋ pan kɛ yio̱w Taban Deng Gai ci kɛ yio̱w ti bä raar. A jɛ ci ji̱ raar kä cɛ bɔc lɔr sakit ti ram ti raar kɛ yio̱w. Bɛ dee yio̱w ja̱ ti wa kɔw nɛ mɛy. Wä dhuk tekɛ nɛ yio̱w ti ba kɔw nɛ mɛy. Dee wä ko̱n nɛ White Army mɛy. Dee wä ko̱r kɛ cakɔ dee lɛ wä ko̱n nɛ buay rɔl nyaŋ mɛy. Bä takɔ kɛ mɛy kɔn nuɔ̱ɔ̱rä bä takɔ yio̱w ti ŋuan luäŋ nɛ bi nɛ kɛ kɔɔ mɛy. Dee nɛ kɔ dulä kɛ dee kɔ dee ko̱n nɛ White Army mɛy. Cuɔrɛ na cä kä ji̱ raar kua pan lɛl.